ureueng Aceh. Kok malée, ureueng Aceh lagée leumo ka pintoe politik hana muphom peugah keu politik teungku. Nyan lawan politik peugah Jokowi PKI. Goh lakée mat nyan kiai bandum uroe jih. Ilôn ka lheueh top jih, ilôn bék neutop jeuet, hana peureulée top pih awaknyan teungku. Peue tapike that keu awaknyan. Lôn lakée meunyoe droe teuh nyang ka hék tatop-top, tapiléh-piléh ureueng teungku, mantong deuk-deuk droe teuh peue pike nyoe kali nyoe sibék neupiléh-piléh, nyan piléh peue-peue aqua keudroe. Ai teuma lôn baca koran meunoe lôn peugah. Lôn baca koran teungku, legislatif Aceh uroe nyoe, sebahagian besar paket C pakai. Legislatif ureueng Aceh, calon DPR Aceh kali nyoe, nyoe kip tukang peugah, sebahagian besar paket C. Paket C, paket ka nyoe hana sikula. Nyang keu nyan tapiléh ureueng nyang geupiôh-piôh boh keudroe droe kantô teungku. Peue keuneuk pitrek nyang keujeuet Jakarta sikula politik ija. Itu nyang ureueng Aceh politik lagée buroe lareng ka siat dak lom meurahô bak plueng-plueng teungku. Nyang keujeuet sikula hana tamai SD peugah pakai-pakai dia ikot-ikotan teungku. Nyang geupeugah lé ureueng meunoe lôn peugah teungku kan. Nyan kiai-kiai Jokowi nyan hana saban ngon di Aceh bék neupeugah nyan. Lôn peugah bék sejarah. Tanggal 26 Desember thon 1900, astagfirullah. Tanggal 30 Desember thon 1926, watée jibongkar kubu Nabi Muhammad ipat di Meukah, ureueng jak bak kubu jipoh maté, kemudian teungku meuseujid dua boh jitôb, meuseujid teumasok meuseujid Salman Al-Farisi, buet raja Arab, kemudian nyang jiseutôt watée nyan keuturonan Nabi Muhammad ipicrok hanjeuet tinggai di Arab, maka plueng keunoe Malaysia, Indonesia, u Aceh, beureuti saé hanjeuet tinggai meusidroe. Ureueng jak u Arab keudeh hanjeuet pakai mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, hanjeuet pakai, harôh pakai atra awaknyan. Óh nyan ubena kuburan syuhada 60.000 boh makalah nyang geupeugét lé Nabi Muhammad gohlom jeuet keu kitab itot di museum, 20.000 boh makalah nyang geupeugét lé Khulafaur Rasyidin gohlom jeuet keu kitab itot di museum lé awaknyan. Kemudian watée nyan teungku lôn lakée mat ineuk bongkar saboh kubu Nabi Muhammad, rumoh Nabi lhée boh itot. Teumpat lahé Nabi saboh, teumpat hijrah Nabi u Madinah saboh, teumpat wafeuet Nabi saboh. Watée ineuk bongkar kubu Nabi lé awak peureuté Raja Saud uroe nyoe teungku, lôn lakée mat deuh bak mata jih, bak mata jih deuh bulan salib berlambang berbalut mas murni. Hana jadeh reuleuh. Padahai tang uroe nyoe hana atra nyan. Tang uroe nyoe hana bak mata awaknyan sagai. Watée nyan tanggal 30 Desember thon 1926, geupeuduek rapat lé kiai di Surabaya. 11 droe kiai beurtemu di Surabaya, dari Surabaya limong droe, dari Kudus dua droe, dari Jombang lhée droe, dari Sulawesi, dari Kudus sidroe, dari Jombang lhée droe, dari Sulawesi dua droe. Ubena ureueng Islam di donya kontak bandum jak u Makkah hadapi Raja Arab untuk mengadakan konferensi Arab Makkah Madinah kon atra ureueng Arab, atra ureueng Islam banmandum. Di sinoe di Indonesia dua droe geutulak delegasi Indonesia dari Surabaya jak keudeh u Arab. Hana goroh geutanyoe Aceh meusidroe. Kiban tapeugah gob hana beutôi, kon cukôp paléh geutanyoe nangko. Nyang hanjeuet lagée nyan, nyoe keu lagée nyoe, gob carông han teumeuaku, deungon bangai pih, deungon carông hanjeuet ikot gob. Nyan keuban nyoe, gob hana beutôi bandum, nyang beutôi droe teuh teungku. Nyan jinoe meu'ah lôn peugah, nyan jinoe bék tom paké Jakarta nyan paléh ureueng lé salah. Awak jak ipula geutanyoe teungku. Nyang keujeuet nyoe uroe nyoe ureueng tadeungoe keudeh bék ka piléh-piléh aju Prabowo. Sabab sifeuet ureueng Aceh meunoe na kupeugah, sifeuet ureueng Aceh uroe nyoe ipajoh ma, teudeungoe ipoh yah, teulusai meungon. Tapeugah jih geutak akai, hana saba lagée uroe nyan geupeugah teungku. Ka cukôp paléh ureueng Aceh teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, maka politik nyoe bék tom paké. Ureueng meunyoe tom paké ngon politik bangai, lôn meunoe lôn peugah teungku bah. Nyoe politik nyoe lôn peugah keu Aceh. Nyoe Aceh nyoe teungku, lôn lakée meu'ah nyoe teungoh ipeulhö ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM teungoh ipaké. Dan lôn lakée meu'ah nyang geupeugah lé ureueng, dan lôn peugah ceurita nyan geupeugah bék neupeugah politik. Peue politik? Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Meusén peubunoh ikirém lé Soeharto u Aceh Kopassus. Hana Kopassus, hana beurmusohan ngon GAM. Watée Zaini Abdullah jeuet keu gubernur ngon Menteri Keuangan, limong droe jenderal Jakarta droe u Aceh jak kampanye. Salah sidroe jenderal nyan limong droe itamong u dalam sidroe Mayjen Kopassus, Mayor Jenderal Kopassus Sunarko. Saboh peuntas kampanye ngon lôn bak lapangan Teuku Umar Aceh Barat. Saboh peuntas kampanye ngon lôn bak lapangan Meureubo Aceh Barat. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Muzakir Manaf baroesa ék gubernur calon soe geupaké waki. Calon waki nyan si Khaled, i Khaled na turi ureueng jih. Mak si Khaled ureueng gampông lôn, ayah si Khaled Ampông Sop almarhum, watée uroe Hamèh geumeukam i tasi inoe di Batang Dua. Khaled jih peurahô Gerindra, Gerindra ata Prabowo, Prabowo meulintèe Soeharto, jabatan Komandan Kopassus, buet jih perpanjangan tangan Soeharto untuk bangsa Aceh masa konflik. Uroe nyoe meugandeng bahu ngon PA, politik lom peureulèe peugah. Kan, bèk salah, bèk gara-gara politik droeneuh ngon lôn ipeupaké. Nyoe nyang peureulèe pike teungku. Sabab sifeuet ureueng Aceh bangai teuh teungku. Asai ka ibeuet boh kreh ka jeuet teuh teungku. Ikau Igoe politik bèk salah. Meunyoe politik Teungku neudeungoe hanjeuet ilop ilangkah, hanjeuet ilangkah igrob. Apa nyan ban politik Teungku. Tanyoe kon meunan, royai pajoh ma teungoh ipoh yah lusai meungon ya kusu. Gata geuakai ureueng Aceh. Ka galak lom ureueng Aceh Teungku. Nyang keujeuet maka seurumpok ka tungka. Nyoe Aceh hana lé tidong peumeurintah, hana peue neumeuleumpo. Bendera Aceh tanyoe hana itikeng lé Joko Molo. Keu Joko Molo meunyoe geuh lé bendera Aceh hana tikeng ilée. Ipeugah lé nyoe ibalek bacut jeuet peuté tikeng. Nah, ka cara Jakarta ibalek bacut nyang peuté tikeng. Nyan, bang ka keujeuet lagèe ureueng peugah surat keupada nyang teuhoreumat Bapak Bupati, tajok bak satpam ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén keupada nyang teuhoreumat Bapak Bui Pati tapeugah, nyan isipak lé satpam. Keupeue neupoh lôn, keupeue kapeugah bui, peugah peugah bu, mampu ngon bu, kon beu, oh, sagai beda, tabeu jeuet keu bu, tabeu jeuet keu bu. Ibalek bendera Aceh bacut hana peue Teungku ipeugah ka nyan. Kan cara Jakarta boh kuno dalam tabak, dikuak dicok até, dimuno sisi tapak, ditulak ha leumah ré Teungku. Bak lakèe meu'ah nyan, nyang keujeuet nyoe pat ipeugah nyoe lôn buka jinoe Aceh rhot bak ulama dua thôn rhot. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Bak ureueng